Dai ni na kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 35 kaw nna 48 hta na rai nga ai. Shaloi shan gaw lam e rai nga yang, byin muk ahkyep jaw ai hta shi re ai chye lu ai mung tsun dan mu ai. Shanhte dai lam jawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nga nna, "Nanhte ngwipyaw nga myit ga," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte chyawm gaw kajawng ai hte hkrit gari mat ma ai rai nna, minla mu ga ai, nga nna myit nga ma ai. Dai rai nna, shi gaw, "Nanhte hpa rai myit ung ang nga myit ta? Hpa majaw nanhte kraw hta le le waw waw myit nga myit ta? Ngai nan rai nga nngai. Nye lata hte lagaw hpe yu yu mu, ngai hpe masawp yu mu. Minla ngu ai gaw, ngai hpe nanhte mu ai zawn, ashan hte n rut n ra rawng ai n rai," nga nna shanhte hpe tsun nhtawm, shi a lagaw lata ni shanhte hpe madun dan mu ai. Shanhte gaw kabu ai hte garai n kam lu ai. Naw mau nga ma yang, shi gaw, "Nanhte nang e sha hpa lama ma lu da mi ni?" ngu nna shanhte hpe san mu ai. Shaloi nga kakang daw mi shanhte shi hpe jaw mu ai. Shi gaw dai la nna, shanhte a man e sha dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a atsam marai hte Karai Kasang hpe mu tam lu na gaw, grai yak la nga ga ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham lu na matu mung, shi a shaman chyeju nan ra nga ga ai. Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa sai rai tim, shi a sape ni, shi a kasa ni gaw, Yesu Hkristu si mat ai sha shadu nna, myit kaji karen nga ma ai re. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam ngu ai gaw, mungkan labau hta kalang mi mung shawng de n byin ga nga ai majaw, kasa ni gaw Yesu Hkristu hkum nan shanhte a ka-ang e sa du tsap nga nna, "Ngai nan rai nga nngai," nga nna tsun di pyi, myit ung ang let minla sha shadu taw nga ma ai re. Yesu Hkristu a lam hpe Mawshe a tara lam ni hta mung, myihtoi ni ka da ai laika ni hta mung, shakawn kungdawn laika ni hta mung, ka da nga ai rai tim, kasa ni gaw dai mungga ni hpe n dum n shai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Yesu Hkristu hkum nan shi a asai hte hkrut jahpraw ya nna, hkye hkrang la hkrum ai ni rai nga sai re. Anhte gaw Karai Kasang a mungga hta sak hkrung hkawm sa na ra ahkyak nga ga ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam a sakse ni tai nga lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe saw shaga nga ai re. Karai Kasang a mungga shamat kau ai n re ai sha, shi a tengman ai mungga hpe sakse hkam hkaw tsun shachyam shabra ya lu ai ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya nga u ga. Amen.